Miembronan di prensa un felis mainta. Mi a pone stulnan aki banda of pa no bay sinta pas dilanti camara na ora nan yega of bisa nan sak. Damas y caballeros, miembronan di prensa un feliz mainta. Bon bini na e rueda di prensa semanal di Gobierno di Aruba. Un feliz siman, un siman patriotico. Caminda cu nos ta bay ta celebrando nos Dia Nacional aki dos dia, djaranson, caminda cu naturalmente cu comunidad comunidad completo di Aruba nos lo celebra diesocho di mart cu ta nos dia di himno y bandera y aki rato despues di e prome topico cu mi tin pa loke ta trata turismo y e cifranan cu nos ta tin pa cu loke ta e prome dos lunanan di e aña aki nos lo tin e comision di celebracion di Dianan Nacional como tambe Departamento di Cultura cu lo ta uni na e rueda di prensa pa nos por pasa riba e actividadnan cu ta bay tin durante dianan nos dilanti, como tambe calendario pa riba dia diesocho mes. Y na final di e rueda di prensa nos lo tin un di tres topico cu ta naturalmente e diferencianan di opinion cu tin pa loke ta trata bandera y akinan tambe nos ta bay tin e director di Archivo Nacional cu lo ta hunto cu nos caminda nos lo haci entrega di e diccionario di e colornan Britanico manera cu esaki a wordo poni den ley na aña 1976 y cu pa hopi aña no tabata existi esaki den nos archivonan. Awe den vispera di 18 di maart nos lo haci entrega oficial na e director di Archivo Nacional pa dje forma aki pa pone esaki disponibel y caminda cu dja ranson awo y naturalmente tur e dianan despues comunidad di Aruba mes lo por pasa y experiencia y mira e color manera cu esaki a wordo hancra den ley na aña. Pa kuminsá awe mainta, mi ta kere atrobe sumamente satisfecho, sumamente orguyoso di loke ta trata e sifranan pa loke ta trata nos turismo. Awe nos ta presentá naturalmente esakinan na komunidat di Aruba i manera boso tin boso dilanti, esaki ta e di dos rapòrt ku a sali pa e aña aki. E rapòrt aki ta un rapòrt ku tur miembro di prensa i komunidat di Aruba i instansianan na Aruba tur ta haya disponibel. E ta un ku ta wòrdu poni online pa Ofisina di Turismo. Manera m'a mustra na diferente ocasion pa e ultimo tres añanan aki practicamente tur luna, den mas o menos e prome cinco pa dies dianan di e luna ya caba tur cifras ta disponibel di e luna anterior. Nos tur ta corda den pasado discusionnan cu tabata tin ora Banco Central y otro instancianan no por raporta pasobra cu esaki tabata dura seis, shete, te bia te hasta ocho luna prome cu nos sa kico a sosode den e luna ocho luna anterior. Awe esaki ta completamente al dia y pa loke nos por mira di aña 2015 e prome cifranan cu nos ta wak akinanan ta cu year to date, ke men pa loke ta bay di januari y februari, nos a conoce un crecemento di 17.9% pa loke ta trata e crecemento di turismo akinan na Aruba. Y pa loke ta luna februari su so esaki tabata 13.9% di crecemento durante e luna cu a cabi pasa tras di lomba. Pa loke ta trata e bishitantenan crucero, manera cu aña pasa nos a inicia y nos a bisa cu nos ta calcula cu p'e aña aki y tabata aña pasa cu nos a bisa cu nos ke purba mantene e record cu a wordo logra na aña 2013 cu tabata e record di e crecemento di riba 100,000 turista den un aña, caminda cu nos a yega casi 660,000 pasahero den aña 2013, esey ta keda e meta. Sin embargo, mescos cu aña pasa e luna nan ta cuminsa slow, si por bay bek na e slide anterior, caminda cu ta mira cu pa loke ta e prome dos lunanan di aña, nos ta mira un caida di 12.1% den e cantidad di barconan cu ta bishita nos y pa loke ta trata e bishitantenan nos ta mira un caida di 13.6% cu si nos corda e discusionnan politico cu a inicia aña pasa den e mesun epoca aki tambe e cifranan tabata rond di e mesun 13% y na caminda den temporada abou cu nos ta haya hopi mas barco, hopi mas bishitante esaki a bin ta cera te na final di aña. Ku nos a terminá ku e sifranan ku ta konosí pa aña 2013. Ke men atrobe mi ta trese esakinan pasobra no ta sifranan deskonosí. Nos ta mira ku oponentenan polítiko hopi bia ta grap na e sifranan aki, pero aña pasá tambe nos a mira nan grap na dje pa dos tres luna den kuminsamentu di aña i despues nos no a skucha mas di e kontrikantenan polítiko den oposishon pasobra e sifranan a mustra ku nos ta bai yega atrobe na final di e aña na e sifranan ku nos a proponé. Si bo mira por ehèmpel ku tin un kaida awe di 12.1% den loke ta trata e kantidat di barkunan ku ta bishitá nos, si nos bai na e next slide nos por mira ku for di e sifranan ofisial ku nos tin di den e kaso aki apa, I aki ta kaminda ku mi ta lamentá tambe, kaminda ku nos por a mira ku oposishon un biaha mas ta traha nan mesun tabèlnan, ta publiká esakinan, ta purba krea pániko komo si fuera ku lo tin un kaida drástiko den kantidat di barkunan. Sinembargo, e sifra, Aruba Ports Authority, manera boso sa, hunto ku ata ku ta e dosnan responsabel pa barkunan krusero, kòrda nos a wak un ratu pasá un kaida den e promé lunanan, sinembargo ta terminá 2015 ku 328 barku ku ta konfirmá den momentonan aki ku ta yega den aña 2015 ku ta un inkremento, ta un kresementu kompará ku aña pasá di 1,5% pa loke ta trata kantidat di barkunan ku ta bishitá nos. Naturalmente pa loke ta trata e kantidat di hende durante aña nos lo mira ki efekto esaki tin pa mustra ku naturalmente ora tin sifranan sumamente positivo pa loke ta trata e pasahero ku ta keda na Aruba di esta dia. Nos no ta tende oposishon papia riba dje, sinembargo e sifranan ta mustra bon kla ku esakinan ta kore den double digits. I di otro banda, pa loke ta trata barkunan krusero, meskos ku aña pasá ta kuminsá ku un poko mas abou ku loke nos ta kustumbrá kuné. Tin hopi dinamismo den loke ta trata e negoshi di barkunan krusero. Hopi barkunan ta wòrdu redestiná na otro áreanan kaminda ku nan ta mira ku tin mas negoshi esaki. Otro barkunan nobo ta drenta den e área karibense i na e momentunan aki, manera ku nos ta papiando na Seatrade na Miami tin algun negosiashonnan ta tuma lugar i mi ta spera ku durante final di e konferensianan aki mi lo haña konfirmashon ariba e bishitanan ku nos a hasi anteriormente di kiko 2016, pasobra djawo kaba bo ta konfirmá 2016 esei ta e negoshonan ku ta tumando lugá na e momentunan aki ku nos ta spera ku lo por premirá un aña sumamente positivo pa loke ta trata 2016 tambe pa loke ta trata nos barkunan krusero. Den e diskushon pa loke ta trata nos turismo, naturalmente ora bo mira e siguiente pagina aki, bo ta mira e kresementonan bastante signifikativo pa loke ta trata e área merikano, Norte Amerika, ku a krese drástikamente. Bo ta mira naturalmente pa loke ta trata Latinoamérika tambe un kresementu sumamente grandi. Naturalmente ku sierto retonan, tin biaha bo ta haya por ehèmpel un Brazil ku ta kresiendo bon, pero di otro banda un Colombia ku den un luna ta desaroyá su mes positivo, den otro luna ménos positivo, pero ku na final di kuenta ta krea un kresementu manera nos a bisa sumamente positivo di riba double digit e aña aki pa loke ta bai e promé dos lunanan. Hulanda ta keda un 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 challenge hopi grandi pa nos. Hulanda ta den un proseso, nos tur ta siguié di serka, ku polítikamente, ekonómikamente tin un instabilidat grandi. Hendenan no sa kiko ta bai sosodé, tin un elekshon na kaminda aki 2 dia. Nos tur ta mira i lesa notisianan di kiko ta e polítika na Hulanda, kual ta transmití su mes naturalmente pa e ekonomia di Hulanda, ku bo ta mira ku tin un dip den e merkado europeo, muy partikularmente Hulanda den esaki, pero ku e overall ta keda hopi positivo dor di e kantidat di merikanonan i latinoamerikanonan ku a bin ariba nos isla. Ora nos wak e siguiente slide i mira un dje diskushonnan ku tin kontinuamente, ku si, pero e turista ku ta bin, por ehèmpel, ta un turista ku ta barata, ta purba gara na e fenómeno un biaha mas esun venezolano, ta asina ku pa loke ta trata e bishitante venezolano, ora nos hasi un análisis, bo ta mira bèrdat ku un gran kantidat di personanan, esaki por ehèmpel ta sifranan di febrüari, ta bin pa loke ta trata e hub ku ta wòrdu hasí na Aruba pa bai otro paisnan. Bo nightersnan, ku menshon ku a keda un anochi ku esnan ku ta hasi hop, a krese di 584 na 2014 pa 3978, ku un kresementu di kasi 600% di e kantidat di venezolanonan ku ta bin i ta bai dor, ku ta keda un anochi, ta paga, ta kontribuí. Pero un gran mayoria, ku ta loke no ta wòrdu bisá, si ta un kresementu real di e kantidat di bishitantenan ku ta bin nos isla i ta permanesé riba nos isla. I ora bo mira mas o ménos kiko ta pasa ku esnan ku ta keda ku shete, ocho, nuebe dia bai abou, bo ta mira ku esnan ku ta permanesé riba nos isla, ke men e fenómeno ku ta wòrdu bisá òf ku ta purba wòrdu inkulká den komunidat komo si fuera ku e benesolano ta bin i ta djis bin raspa, nan ta bin raspa, nan ta bai bèk. Tin e fenomeno ei, nos ta midiendo ei, nos ta bay break it down tambe, pero e ta masha limitativo ariba e cantidad di bishitantenan venezolano cu ta bin, pasobra claramente bo ta wak kinan cu e venezolano cu tabata keda of cu ta kedando shete dia por ehempel, aña pasa 1300 venezolano a keda pa shete dia y e aña aki pa loke ta bay di e dos lunanan aki 3847 venezolano a keda mas ku shete dia òf shete dia ariba nos isla. Mesun fenómeno bo ta wak pa ocho dia, un kresementu di 448 aña pasá pa 1500 e aña aki, i asina ei bo ta sigui bai abou, bo ta mira ku e benesolano ku ta keda mas largu, ku ta keda den hotèlnan, etsetera, etsetera, tambe a bin ta kresiendo i e ta e refleho naturalmente di loke e ekonomia benesolano ta presentando su mes ku ta kontribuí na tres kos. Bo tin unu, Bo tin e parti di esun ku ta keda na Aruba, ku ta keda den hotelnan, ta keda mas largu, tin un kantidat mas grandi, bo ta mira klaramente un kresementu einan. Bo tin e di dos, ku ta e grupo ku ta bin pa keda un anochi òf e mesun dia nan ta nan ta bai Merka, muy en partikularmente, òf Europa, ku ta un porsentahe tambe ku ta kresiendo, ku ta bin Aruba, pero ku ta kontribuí, ta paga airport tax, tur e 3000 i pikonan aki ku nos ta wak, kasi 4000, ta paga airport tax, nan ta paga un hotel un dia. Mayoria di nan estudio ta mustra ku nan ta keda den un high rise hotel, nan no ta keda ni den un low rise hotel, ta kontribushon na nos ekonomia, nan ta usa taksi pa bin, pa bai, keme nan ta welcome pasobra nan ta un negoshi adishonal na loke ya kaba tabata tin ku a mehorá i nos ta wak den esunnan ku ta keda shete dia. I bo tin e di tres grupo ku ta e grupo naturalmente ku ta bin, ku ta purba pasa un karchi, ku ta keda na apartamentonan, ta keda na condominium, ta keda na kas di hendenan, ku por sierto Mi tin ku bisa tambe ku nos a reuní siman pasá entre Ofisina di Turismo, Ministerio i Departamento di Belasting i kaminda ku e desishonnan tabata un tarea ku nos tabata bezig riba dje kaba. Nos a firma un akuerdo manera boso sa di un MOU algun dia pasá kaminda ku a pone entre otro ku nos lo bai tambe tras di esnan ku ta dunando e servisio aki na komunidat òf na esnan ku ta dunando e servisio na bishitantenan ku ta bin i pa otro siman. Si tur kos ta bon, esaki ta signifiká ku na hende bo mag di hasi negoshi, bo mag di hür uit bo apartament, bo mag di hür uit un kondominium, etsetera. Pero naturalmente bo mester kumpli ku loke lei ta bisa tambe ku ta paga belasting riba dje, ta paga room tax riba dje, loonbelasting si bo tin hende ta trahando pa esaki i no por ta asina ku e ta sosodé manera ta bisa ilegal. Y por lo tanto a palabrá cu Departamento di Belasting cu otro siman tin un total di casi 600 cartanan cu lo sali na diferente adresnan akinan na Aruba cu na e momentonan aki ta huurkambernan cu turistanan. Esaki a wordo basá a base di e raport di Radex cu nos tin na nos aeropuerto caminda cu tin cierto adresnan cu no ta hotelnan, cu no ta condominiumnan oficial. Ku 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 ta registrá i ku ta pagando belasting, ku e nan ta registrá ku pa mas ku 20 biaha a bin hende na Aruba ku ta registrá ku nan ta bai keda na e adrès aki, ke mi no ta kere bo tin tantu famia ta bin keda na bo kas durante un aña òf bo tin tantu famia ta bin keda. Naturalmente bo por hustifiká esaki, pero en todo kaso belasting ta bai manda un karta pa tur instansianan aki i tin un komishon tambe ku diferente instansianan enbolbí den dje ku lo kuminsá akshon di bishitá kada un dje direkshonnan aki pa mira e kalidat, e tipo di akobonamentu ku bo tin, e partinan sanitario ku tin mará na dje, komo tambe e partinan pa loke ta trata brandveilig etcetera ku mester tin na tur instansianan aki. Atrobe tur hende por hasi negoshi pero semper i kuando bo ta kumpli ku nos leinan, bo ta kumpli ku bo pago di bo obligashonnan di belasting i ku bo ta presenta i duna algu ku ta di e balor ku Aruba ta propaganda su mes ku nele den eksterior i pa ku nos bishitantenan. Esakinan naturalmente ta mustra un bista di e kalidat di e turista ku nos ta risibiendo na e momentonan aki. Si nos mira e resultadonan pa loke ta trata AHATA den e ultimo. Sifranan ku nos a risibí for di e instansia aki, bo por mira ku e grado di okupashon, ke no ta kuestion ku hendenan ta kedando na kas ku kondominio ku apartamento so, e kresementu ta asina grandi ku grado di okupashon di hotèlnan a oumentá na luna di febrüari spesífikamente por ehèmpel di 81.8% pa 86.1%, un oumento di 4.3 porsentahe den punto, Ke ta un kresementu hopi signifikativo. Januari no tabata diferente, tambe nos a mira un kresementu similar na esaki. ADR ta kontinuá i RevPAR ku nan kresementu ku ta riba e 9% ku nos a fiha. Na febrüari esaki tabata 11.1% pa loke ta trata e average daily room rate. Ke men asta den temporada haltu nos ta aumentando i nos ta logra bende nos kamernan na un preis mas haltu. Esei ke men ku bo produkto tambe ta di un mihó kalidat i bo RevPAR a oumentá ku 16.8% pa loke ta trata RevPAR durante e aña di febrüari, e luna di febrüari. Kiko esaki ta signifiká? Ku inbershonnan grandi ku gobièrnu ta hasiendo, e inbershonnan grandi ku ta tumando lugá den e produkto Aruba, ku komo gobièrnu a tuma un desishon durante e último sinku añanan aki di inbertí pa mehorá e kalidat di e produkto i e servisio di Aruba ta dunando su frutonan. No ta kuestion ku únikamente e minister òf instansianan di turismo ta hasiendo un bon trabou, e ta mustra ku gobièrnu den su totalidat, e maneho ku a wòrdu kargá i hibá pa Prome Minister señor Eman, pa kolega Benny Sevinger, kolega Mike de Meza i tur otro Koleganan di gobièrnu a kondusí i mustra esaki ku sifras den algun rueda di prensa kaba, por ehèmpel pa loke ta trata invershon di e tram, kiko esaki a kondusí na dje pa loke ta e sifranan ku nos a mira di krusero, kresementonan grandi ku ora bo transformá esaki den sifras real bo ta mira klaramente ku enkele ke invershon ku a wòrdu hasí pa loke ta trata e atkishon di un tram den e promé aña kaba, 2013 ya kaba, nos a logra di rekuperá ful e invershon ku a wòrdu hasí i naturalmente bo ta mira ku nos ta logra mantené e kantidat di bishitantenan i ojalá, manera mi a bisa, ku na final di e siman aki nos por tin bon anunsionan kaminda ku mi mes ta premirá a base di e negosiashonnan ku tabata tin den e delegashon di apa, ata, Ministerio tin biaha hata tambe tabata join esakinan, no no hopi biaha. Caminda cu mi ta premira un 2016 ainda miho cu nos a conoce na 2013, pero esaki naturalmente mi ke warda un rato entusiasmo prome cu por anuncia esakinan pa loke ta bira aña 2016 y 2017. Ke men hopi cla nos ta mira cu e resultadonan no solamente ta den e cantidad di bishitante, ta den e calidad. Banco Central aña pasa pa loke ta trata tena di tres kwartal ta papia di kasi 7% di loke ta trata kasi 6%, seis plus por shento di loke ta kresementu pa e promé tres kwartal. Ta premirá ku esaki ta bai kaba rònt di 8% pa loke ta trata e kresementu den tourism receipt, ke men nos por imaginá naturalmente ku e entrada ku nos a risibí for di nos turismo a krese kompará ku e último 10 aña pa 15 añanan na un na un velosidat mas haltu ku oit nos a konosé den e último 10 pa 15 añanan. Tin pregunta ariba e parti aki di turismo? Duidelijk? Ora ta bon kos, Marie Pará no tin mucho pregunta, no? Ta. Danki, Shonan. No, pero con ese pero hablando de turismo, pa loke ta boso presupuesto mes, no como debe ta pegá. Ata wòrdu menshoná ku probablemente e ta seka bo. Abo ta un esnan ku tene awor aki wantá. Kiko ta bèrdat detrás di esaki? Bon, mi no sa si presupuesto ta wantá. Mi ta kere No yega hopi. parlamento ainda, mi sa yega djabièrna, pero como manera ku bo ke pasa den dje, etcétera, tin algu ku Djabièrna, djabièrna koleganan, ministernan a risibí e presupuesto ku naturalmente despues di a bin Raad van Advies tabatin e komentarionan ku ta wòrdu inkluí den djele. E komentarionan aki huntu ku e memoria van toelichting ku ta kompañá e lei aki normalmente ta wòrdu adaptá, ta wòrdu kambiá òf ta wòrdu adoptá na e situashon a base di e kontestanan ku bai di Raad van Advies i en bèrdat djabièrna a purba di haya e aprobashon di e diferente ministernan òf di tur e ministernan pa dje forma ku e bai parlamento, pero tau tin ministernan, no ta un minister so, den e kaso aki mi persona, pero ta tin mas minister ku no a firma e presupuesto ainda djabièrna ku nos a risibiele i pa trata esaki naturalmente djamarsa awor den Konseho di Minister i ku tur e ministernan tabata ke un oportunidat i ta lógiko ku ora bo ta bai firma un dokumento bo ke mira eksaktamente kiko tin pará den e dokumento aki pa sigurá. ku tur e beleidsvoornemensnan, ke men tur maneho ku bo tin poni p'e aña ku ta bin ta inkluí, ku e presupuesto p'e ta ta aprobá òf ku ta wòrdu ta hinká den e presupuesto aki, i esei ta loke ta tumando lugá. No ta ningun momento, no ta ningun tema di ku tin un presupuesto pará òf wantá, simpelmente mester lesa e dokumentonan promé ku bo firma. E époka di ministernan ta firma bou dokumentonan sin lesa esaki, en todo kaso mi no ta kere ta presente den e gobernashon aki. Awor bo presupuesto keda meskos? Presupuesto tin hopi kambio den djele, naturalmente. Baha subi, kiko esei por kousa pa bo pa bo maneho ku bo di banda di Ministerio di Turismo? Oh, e presupuesto mi ta kere ta un otro diskushon, pasobra ta hopi amplio. Bou di mi ministerio, por ehèmpel, tin hopi kambio, tin kambio supstansial di redukshonnan ku a tuma lugar. ANSA ka bira un NV, ke men ku a redusí kantidat di ámtenar, a redusí gastu riba presupuesto. Nos ta papia di kasi sinku mion di redukshon den gastu dor di a privatisá esaki i den futuro no lo kosta gobièrnu mas plaka, meskos ku ata. Di otro banda tin entradanan drástiko ku ya na su debido momento mi ta kere den transkurso e siman ki otro siman mi lo por menshoná esakinan, pero mi a bisa kaba den pasado ata ta di un magnitut awe ku nos yu nos no nos no a imaginá nos mes kuatro aña pasá ora a tuma e desishon den gobièrnu pa privatisá ata. Awe ata ta òf aña pasá ata a sera un aña sumamente positivo, no solamente ku nos a alkansá den kuatro aña di tempu, kontrario na loke e lei ta preskribí ku den sinku aña bo mester yega un reserva di 18.4 mion florin, ata a yega e reserva aki, ke men fuera di ku ta kumpli p'e último 4 añanan mi ta kere boso no ta tende problema di ata mas ku pago òf debe etcetera. So no solamente ta kumpli, pero a krea un reserva tambe pa ora di nesesidat di 18.4 mion florin i na e momentonan aki nan ta serando nan bukinan ku nos ta kalkulá ku ta signifiká ku ata ta bai por entregá bèk na gobièrnu i p'esaki nos lo mester bai hasi un kambio di lei pasobra idea no ta tampoco ku ata ta bai simplemente gasta fondonan ku nan no tin mester di nan. Ta wòrdu premirá entre otro ku den e presupuesto i esei ta un dje motibunan ku tambe a pidi pa lesa e dokumentonan pa nos ta sigur ku e ta bai ku e informashon korekto pa parlamento. Nos ta papia di kasi un suma di rònt di dies mion florin di Como ta yam'el? Di entradanan adicional cu lo por bin di ata pa gobierno mirando e exito cu ata a conoce y e turismo cu ata conoce. Cada bia cu ADR subi, cada bia cu RevPAR subi, cada bia cu e calidad di turismo subi, ta significa cu nos ta haya hopi mas entrada di loke a wordo premira originalmente. Y esaki ta motibonan entre otro cu mi ta kere cu tin diferente coleganan cu a scoge pa por lesa e documentonan bon y Na su debido momento ora kinan naturalmente ta bai parlamento manera ke ta kla siman ki mi ta kere. Bon e ta keda na e minister di finansa ke mi ta kla. Ami ta kla kaba awe ke men anytime mi sa wak otro koleganan si ainda falta pa lesa. Si, tin kambionan ku a wòrdu hasi, tin sugerensianan ku a wòrdu hasi. Muy particularmente den cuadro di CFT tambe, pa loke ta trata e memoria van toelichting. Mi a comprende cu tin cierto cambionan pasobra tin cono cu gobierno a ehecuta caba cu por ehempel no ta den dje cu nos a añadi awor akinan como sugerencia den e memoria van toelichting. Awor e cambionan lo por trece diferencia den e presupuesto su peso di financiero? Positivamente so. Mas entrada. Mester tuma lugar mañan djamars den Conseho di Minister. Esei ta preguntanan kuminsá hasi Minister di Finansas. Kada minister ta manda su komentarionan, ta manda su kambionan òf proposishonnan ku e tin pa e Minister di Finansas. I Minister di Finansas por disidí òf nos ta pas'é òp stuk, nos ta firm'é i mand'é awe. Si otro koleganan tambe ku no a firma ta kla. I si no, ta diskutié mañan den Conseho di Minister, aprob'é i mand'é e ora pa pa Parlamento, pero mi no ta mira un nesesidat awor aki, mi no ta kere ke lo dura mas ku djamas of djaranson awor, djaranson ta dia liber, djasochi mart, ke mi ta kere pa mañan e por bai Parlamento. Bo tin sierto kandidat di kambernan ku ta den mantenshon, ku ta den mantenshon e aña aki, ku aña pasá nan no tabata den mantenshon. P'esei bo ta mira un disminushon den kantidat di kamber. Por ehèmpel, Rio ta un di nan, segun mi kohart ta bisa, i Nan ta papia di Western Resort y nan ta papia di Rio Antia. Esey ta e available room nights. Esey ta a base un logicamente cu si e cantidad kamer baha y ora e cantidad di kambernan pa anochi cu tin available tambe ta baha. Pero esey no tin nada di haber cu e grado di ocupacion of cu cuanto turista keda etcetera. Si boso no ta mind mi ke pasa e ora pa e di dos tema un rato cu mi ta wak señor Hernandez a join nos. Mi ta cambia volgorde un rato pa loke ta trata. Manera mi a bisa na kuminsamentu, nos tin ku aña pasá gobièrnu di Aruba a tuma e desishon a base di e diferente kriterianan ku tabata tin, e diferente komishonnan ku a konsehá. Nos por a mira hopi diskushon en torno nos bandera ku ta tumando lugá den e dianan aki atrobe. I pa mi hasi djis un un konklushon chikito di esaki, Pa e ultimo diesocho añanan diferente gobièrnunan di diferente signaturanan, partido mep, partido avp, tabata tambe den e diferente gobernashonnan aki, tabata tin en total kuatro komishon ku a traha ariba nos bandera pa por a unifiká e pueblo aki bou di un bandera pa nos por en bèrdat selebrá e amor patrio ku nos tin sin tin ku mira E parti ku kasi bo no ta ta identifiká nos bandera mas ku mas di diestres pa diesocho diferente koló di bandera ku tabata tin. Den e kuater komishonnan aki, i pa e kasualidat i pa e seriedat ku mi ta kere ku tabata tin tambe den e diskushon aki dor di tur gobièrnu den pasado i awe, durante diesocho añanan aki e kuater komishonnan aki a mantené kada biaha praktikamente e mesun aktornan pa loke tabata trata e komishon. Ke no ta kuestion ku ora partido avp ta tei a pone su miembronan, ora partido mep ta tei a pone su miembronan. Tur e komishonnan aki tabata konta ku personahenan manera señor Frank Croes, ku tabata eks direktor di Departamento di Kultura, señor Alice van Romondt, señor Roy Breite, direktor di di bit awe, señor Nelson Croes, Entre otro esnan ku mi por kòrda i tambe entre otro señor Atang Lee ku tabata forma parti di e promé komishon ku tabata tin pa loke ta trata selebrashon. Naturalmente tin hopi nòmber mas, mi ta kòrda esunnan ku a bai Staten por ehèmpel ku mi resientemente den e diskushon. Kaminda ku kada un di e komishonnan aki sin Ekskluí un di nan tabata konkordiá ariba, tabata di akuerdo ariba e kolor ku nos bandera mester ta konforme e lei ku a pasa na aña 1976, ku ta e tempu ei identifiká komo e kolor Larkspur i e tempu ei tambe tabata bisa ku e ta similar na loke ta e Blue ku ta eksistí den e lei for di aña 76. Despues di esaki tabatin intenshonnan na añanan 90 pa kambia i adaptá e lei mirando e kambio ku a tuma lugá di UN i sinembargo aña pasá gobièrnu a uniformá i hasi e adaptashonnan nesesario konforme e konseho di tur e komishonnan aki a Agregá, no a saka, so esei tambe ta un diskushon, e kolor Larkspur a keda den lei pa mantené historia, pa tur hende sa di unda nos ta bin i na unda nos ta bai, tabata un di e skohensianan ku mi a hasi, apesar di ku e kolor ki no ta eksistí mas den mundu, no tin un hende ku por prent Larkspur mas, pasobra Larkspur ta un dikshonario ku ta deskontinuá i naturalmente bo por mix kolónan, bo por purba yega mas serka posibel i ekspertonan di tantu UN Como tambe expertonan ca traha den e cuatro comisionnan aki ta bisa cu e color mas cerca cu bo ta yega na dje ta e Pantone kleur y a scoge un Pantone kleur pasobra bo por prent riba tur material cu Pantone y e ta universalmente, globalmente escogi y hasta United Nation a scoge e mesun color Pantone aki cu ta e dos shete nuebe C y esey ta para pa coded of no coded, den e caso nos a scoge pa coded. Pasobra e ora e no ta cambia dependiendo e material cu bo ta scoge pa print riba dje, ta duna e manera un tiki manera un brillo, ta loke esey ta, pero e color dos shete nuebe aki ta un color cu tur gobierno, tur comision, sin excepcion, tur e miembronan dje comisionnan aki, United Nation mes, tur a scoge pa ta e color cu ta naturalmente Pone lugar na e kodifikashon di loke ta trata Larkspur. E kolor riba su mes ningun moment ta kambia. Yun hende no ta papia di kambio di kolor, bo ta papia di e kodifikashon ku ta wòrdu kambiá. Es mas, pa awe, ora nos ta mira diskushonnan ta tuma lugá polítiko, mi ta bisa, nos ta lamentá esaki pasobra ya kaba for di aña 2008, Den e gobièrnu anterior. Ku awe nos ta mira tin diskushonnan polítiko i mi ke terminá e diskushonnan polítiko awe pasobra mi ta kere manera ku nos defunto Libertador Betico Croes a bisa un bandera t'ei pa unifiká un pueblo, no tin un diskushon polítiko disponibel den e área aki. Si ke diskutí polítika ban diskutié den parlamento, pero ku un bandera, e bandera mester keda un un señal di union ku un pueblo mester biba bou djele i ku mester wòrdu traspasá di generashon pa generashon. Den e gobièrnu di mep, bou di ministerio di señor Ramon Lee, na aña 2008 a sali publiká un buki den kuadro di e Aña di Kultura ku tabata tambe nèt na 30 aña ku gobièrnu a introdusí su servisio di kultura, a saka un buki titulá Nos Isla. Den e buki aki ta wòrdu bisá na un forma hopi kla, i mi ta les'é tekstualmente pa nos por para e diskushonnan polítiko ku tabata tin, Kolor original di bandera di Aruba, ku orguyo Departamento di Aruba ta anunsiá ku den e buki di nos isla por fin tur hende na Aruba por mira e kolor di e bandera di Aruba manera el a keda originalmente diseñá na aña 1976 ku ayudo di Flag Research Institute na Boston e tempu ei. E kolornan original di tur bandera na mundu a keda tradusí den e kódigonan di e guia di kolor Pantone. Mi ta lesando for dje buki di gobernashon anterior, aña 2008, partido mep den gobièrnu i e tempu ei minister Ramon Lee komo e minister enkargá ku a saka e buki aki. Flag Research Center na Merka a duna DCA e numbernan di e kolornan Pantone i ProGraphic, ke bini un otro kompania hopi respetá na Aruba, banda di Art and Design ku nos a aserká tambe pa por a konfirmá loke ya kaba den pasado a wòrdu bisá, a perkurá pa imprimí página 22 di e buki di nos isla, di tal forma ku e kolornan di e bandera ta reflehá e kolor original di e bandera di Aruba manera preskribí internashonalmente den e guia di Pantone, esta 279 pa loke ta trata e kolor blou. Pa nos por terminá e diskushon ku tin, pasobra mi ta lament'é di kurason, mi ta lament'é komo arubiano, mi ta lament'é komo e dignatario ku ta enkargá ku kultura, mi ta lament'é komo esun ku a purba di unifiká e pueblo aki bèk bou di e un kolor di bandera. Era ku tabata intencion di nos antepasadonan ku no solamente señor Betico Croes e tempo ei a zorg p'e wordo hinká den un lei a traves di Eilandstraat e tempo ei, pero ku dilanti dje un pueblo a skohe mas di seishent diferente diseño ku tabata tin e tempo ei ku a wordo mandá p'e instituto ku a diseñá nos bandera, ku a skohe e kolor e tempo ei, ku e pueblo di Aruba a aklamá na momento Ku esnan ku wak historia i mira e bandera riba e halto ta aklamá di stima, respetá e kolor manera ku el a wòrdu skohí e tempu ei, pa awe nos mira ku polítika ke wòrdu hungá ku esaki. Mi ta pidi komunidat di Aruba, mi ta pidi polítikonan di e mesun partido aki di señor Betico Croes ke en pas deskanse, ku e tempu ei a pidi pa e unifikashon terminá. Stòp e diskushonnan ku tin pa loke ta trata e realidat di loke e kolor di nos bandera ta i respetá e desishon di esnan ku e tempu ei a manda e diseñonan, di esnan ku a zòrg pa e wòrdu hankrá den un lei ku awe, apesar di e erornan ku tabata tin durante e último aña, nos ta trèk bèk historia i zòrg pa historia no wòrdu falsifiká pa loke ta trata su kolor. M'a mira den e último dianan aki un diskushon ku tin un liña bèrdè den e bandera. Ku e bandera ku Minister Otmar, nan a yama e bandera di Otmar, tin un liña bèrdè den dje. Awe djis pa mustra i pa kaba e diskushon aki, m'a pone un kantidat di kolor di banderanan anterior, banderanan, si ami por yama nan di Evelyn, òf di Nel, òf di mep, òf di minsa ken, pero mi no ta kere nos ta kontribuí na nada den e diskushon, kaminda bos tur por pasa aki rato i wak Kada un dje banderanan aki, ku pa motibo di e printing ku tabata tin, i tin banderanan kinan di aña 70 i piko, 80 i piko, 90 i piko, bo stupa wak nan, tur tin e liña bèrdè aki, pasobra e kolónan tabata krusa otro, koló blou ku gel ku ta krusa otro, ku ta krea e liña aki. Asta ora nos wak e propio lider di partido mep ku a presentá, ku segun e ta e bandera di aña 76, bo por mira ku e liña bèrdè ta aparesé ariba e bandera, kaminda ku e lider di partido mep mes den un red di prensa ku boso ta mustra supuestamente riba e kolor. Criticando e berde, pero riba e bandera cu e tin den su man mes, cu segun e ta di aña 76, tambe tin e berde. E discusionnan aki di politic mester keda afo. Y p'esey awe mi a invita e director di nos Archivo Nacional, manera mi a bisa, pa nos por entregue e diccionario aki tambe, pa por splica por ta den su palabranan tambe e e bandera di con a origina, con e tempo ey tambe tabatin discusionnan ariba e color exacto of e color no exacto cu a bin robes, cu a bin bon y p'esey mi a invita awe su persona cu prome cu e duna su palabra y cu lo duna boso un splicacion di esaki tambe. Mi kier a entregue oficialmente den e proceso pa nos por a sigurá riba tur front, ke no solamente comisionnan, no solamente loke United Nations, no solamente loke diferente imprentanan na Aruba, no diferente gobiernonan, diferente signaturanan a bisa, pero m'a haci un empeño cu mi ke gradici den e caso aki señor Angel Osorio tambe di Art and Design, pasobra mi a encargu'e pa busca rond mundo pa mi E diccionario, pasobra tur caminda nos por lesa diccionario, pero yu no por bisa mi ta ki e color ta, tur hende ta discuti riba e codificacion, pero yu no por a mustra mi cua ta e color, pasobra tabatin discusionnan hasta di cuminsamento di aña 75, 76 caba, tin un para bay Haiti fout, tin un para bay Colombia fout, tin otro cu a worde geprint, y awe, danki na su persona tambe, nos tin e diccionario aki. Di dos man, e ta poko kibrá, señor Hernandez, pero e ta reflehá eksaktamente e kolor eksakto ku mi ke pone disponibel na nos Archivo Nashonal pa komunidat di Aruba tambe por bishitá i ku bos por laga nan opserbá esaki. Klaro, gobièrnu di Aruba a paga p'ele. Esaki ta un dikshonario ku nos a haya. Den un biblioteek bastante bieu, caminda cu na principio nan no kier a bende mes. Danki Dios nan tabatin dos ehemplar y nan a bende nos. Nos a splica nan e e discusionnan cu tabata tin en torno nos bandera, color y cu nos no por a haña esaki. Y mi tin cu bisa cu den tur e añanan di discusion, den e ultimo diesocho añanan di e diferente comisionnan, Jung no tao tinele, awor aki nos a hañele y p'esey mi ta entreguele na señor Hernandez pa hay un bon lugar den nos Archivo Nacional. E wordo poni cu e historia berdadero pa sigura cu e historia di nos bandera nunca wordo falsifica y cu nos por mantene manera e deseo tao ta di e pueblo Arubano prome cu aña 76. Señor Hernandez. Thank you. God bless you. Thank you. Pas palabra pa señor Hernandez. Prome ku señor Hernandez papia, esaki ta gewoon pa mi. Ma haña bishita na mi kas. Aha. Ma haña bishita na mi kas di un persona di riba 80 aña ku a pone su yu tresé i el a bisa, Ay minister, henter e diskushon ku tin ata mi bandera aki ku ama kumpra na añanan 70. Kosí, no he prent, un tin liña bèrdè, boso ta kosí i bos tur por wak e koló ke ta kompará ku e kolor ku tin na e momentonan aki, ku ta eksaktamente mesun kolor ku ta beis ta wòrdu prent konforme Luxpur, konforme e koló ku tabatin. Mi ker a djis trese na disposishon i Ku emocion gradici e señora ka trece esaki tambe pa mi pa mustra mi. Y el a bisa mi tambe e tin esun color licht tambe paso ta hopi bandera tabata tin e tempo ey pero esaki ta e color original. Bon dia miembronan di prensa. Na prome lugar mi kier a gradici minister pa e obsekio aki di loke ta e codigo di colornan di E British Colour Council, ku ta unu ku bèrdat pa hopi tempu tabata wòrdu puntrá p'e i ku nos no a logra pone man riba dje, pero ku esaki sigur lo por yuda den aklariá sierto aspektonan di loke ta trata nos bandera. Mi tin ku bisa meskos ku minister a bin ku un bandera, mi tambe a bin ku un akinan ku tambe ta kosí, kasi sigur lo ta uno dje proménan òf e ta proménan ku a hisa den stadion e tempu ei i e ta prosedente di e fabrikashon di Massachusetts. Mi ta suponé ta mesun Boston. Ora nos repasá historia di nos bandera, bèrdat na 76 pa motibunan di e lucha di Aruba pa su status aparte, e tempu ei a skohe ku mester bin nos mester krea nos propio identidatnan. I un di nan tabata entre otro e bandera. Ta te na 77, un aña despues, el a wòrdu poni den lei eksaktamente kiko ta e kolornan. I mi tin ku bisa ku ora minister a manda pidi pa mi tei awe mainta el a duna mi un tiki huiswerk, manera bo ta wak ami dja mi saki vèkste nu, pasobra nos ta preparando pa e diesocho mart di aki dos dia na Archivo Nashonal. I mi a haya un tiki trabou e ora pa tòg bai tira un bista riba loke ta historia. Mi kier rekonosé akinan tambe un persona ku ya no ta ku nos mas, ku a muri algun aña atras, ku ta señor Leo Dorotal, ku durante e periodo 2001 pa 2006 a hasi un research riba su mes ekstensamente ariba loke ta nos bandera i partikularmente loke ta trata e diskushon riba e kolor. Mi ta kere vooral e kolor blou ta ta tin hopi diskushon ariba djele kua ta e kolor eksakto. Di loke mi ta komprondé ta ku na 76 ora ku a pone e kolor di bandera, Pa mas facilidad pa e e personanan por comprende pasobra ora bo ta papia cu den number di Pantone awor akinan y e tempo den British Council niun hende por magina kiko e color ta y a deno deno como sa a denotele como e color tambe di United Nations Blue. Loke nos ta ripara den transcurso di historia incluso e United Nations Blue tambe a haci su cambionan cu cu loke a ocasiona cu na 91 A laga asta den ley e palabra United Nations Blue afó y a laga Larkspur, pero manera minister a indica eigenlijk esaki no ta existente mas, dus bo no por keda mantene n'esaki. Te unico co cu bo por haci ta busca pa haya e color exacto cu tin ki den y bay wak e ora na e e listanan existente cua ta esun mas yega na djele. Y mi ta supone cu ta esaki e comision cu a wordo institui reciente of ultimamente ta loke cu a wordo e trabou ey lo a wordo haci pa asina ey nos por yega tog na un bandera unifica pa Aruba. Mi tin cu bisa un biaha mas cu den trayectoria mi mes ta un persona cu hopi aña a traha den centro y bario, mi a traha na Archivo Nacional como parti di e Dianan Nacional y en berdad mi ta kere minister menciona diesocho pero mi ke sa nos yega mas cu binti sorto di color di bandera cu nos a wak. No ta pa nos di Archivo Nacional pa bay indica cu esey lo te color, esey ta keda p'e parti politico cu ta nos Parlamento y na momento cu ta un ley anto e ora nos tin cu wak con nos ta traha cu nele y ami sinceramente a yega tempo berdad pa nos standarisa nos color pa nos tur por reconoce e colornan. Dus un biaha mas Minister hopi hopi danki pa esaki, e ta bay haya un lugar na loke nos tin caba compila di loke ta nos filenan y mi ta kere cu Mara ku esaki mi ta bai wak kon Archivo Nashonal loke ku señor Dorotal a hasi kaba komo voorwerk ku un manera of otro, esaki ta na hulandes, un manera of otro nos por traha tòg un kompilashon di e e diskushon pasobra e ta interesante pa sa kiko ta tur e prosesonan manera minister a bisa di mas ku 30 aña di un diskushon ku ta wòrdu hiba riba e koló. Nos ta wak kon e por yega na públiko e ora. Masha danki. Pa dia diesocho? Ah, no, nos, nos ta bezig, nos ta casi cla. Awe tardi nos tin e apertura di un exposicion pa e invitadonan. Dja, djamars nos ta di entrante nuebe ora y mainta nos tin un actividad na Archivo Nacional, na unda cu henter pueblo ta bon bini. E aña aki nos a dicidi di concentra ariba un coleccion di potretnan cu Departamento di Unoca of e Fundacion Unoca a logra di pone man riba dje cu ta potretnan di añanan 50 cu 60 cu ta trata di e educacion Hulandes, pero na unda nan a usa materialnan di Aruba pa asina ey e studiantenan, e alumnonan Hulandes sera conoci mas cu loke ta trata e nos islanan. Y loke dor di cu nos a haya pone man ariba e e Kon bisa e ròl di film ei, nos hunto ku Unoca nos a palabrá ku nos ta bai eksponé e potrètnan aki pa públiko tambe sera konosí ku e kolekshon ku nos a haya. I ta kolekshon di potrètnan ku no ta solamente di Aruba pero tambe di e otro islanan di Antillas, loke tabata Antillas, e isla karibense, i tambe Sürnam. Dus bij deze mi ta invitá tambe Tur e otro kolonianan, nos nos rumannan di e otro islanan ku ta bibando aki bou, bin wak un tiki di boso islanan di añanan 50 ku 60. Boso aktividat di e socha di ki ora pa ki ora? E ta di nuebe ora i mainta pa seis or di atardi. E ta kombiná ku un aktividat kultural tambe pafó. Yep. Kier invitá e komishon di selebrashon. Danki, señor Hernandez. Thank you. Esaki lo por kopia. Miembro di prensa, dus manera mi a bisa na kuminsamentu, mi kier den kuadro tambe di nos tin un storing. Unda e storing ta? Test, uno dos, uno dos, uno dos, tres, uno dos, hallo, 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 test, un dos, celular, yo hende celular sendí? Testing, uno, dos. Test, uno, dos, uno, dos, tres. Uno, hallo, test, uno, dos, uno, dos, uno, dos. Nada ainda? Ainda tin storing? Segun mi ta Evelyn a drenta den e liña aki. Hallo, test, test, test. Mi kier a hasi un apelashon naturalmente ki rato nos tin Komishon di Selebrashon di Dianan Nashonal komo tambe Departamento di Kultura ku lo trese i padilanti e diferente aktividatnan ku nos tin planiá i ku komunidat di Aruba tin planiá ku a registrá nan mes en todo kaso serka e instansianan aki pa loke ta trata diesshete i diesocho di mart. Mi kier a inisiá deseando djawo kaba komunidat di Aruba e selebrashon di e dianan aki pa ta uno folklóriko, por ta uno ku nos ta sinti den nos kurason e anhelo ku tabata tin di nos antepasadonan. Na skolnan lo ta bai ta bishitando. Nos sa ku awe nochi tambe ta inisiá e promé. Concierto pa loke ta trata Resoná, cu tambe nan lo papia riba dje, cu tabata un sold out den tres dia di tempo cu a bende. Un proyecto masha masha bunita mes cu mi ke invita comunidad di Aruba tambe, ma como den dia 20 benidero ta bay tin un di dos anochi cu a wordo organisa. Y naturalmente invita pueblo di Aruba na cada un di e actividadnan cu ta bay tin protocolario tambe riba dia 17, Selebrashon riba dia 17, protokolario riba 18 i e selebrashonnan ku ta bai tin tambe riba dia 18. Pa dje forma aki tambe por pasa i hasi di e dia aki un dia informativo, un dia ku den seno familiar nos por keiro rònt ku nos yunan, splika nan e realidat, e historia ku Aruba a transkurí den dje pa loke ta trata, muy en partikularmente desde aña 40 i ku a terminá ku e lucha ku a wòrdu hasí na añanan 70 pa por logra nos Status Aparte. Otro aña nos lo ta selebrando e di 30 aña ku nos ta selebrá nos Status Aparte i di 40 aña ku nos ta selebrá nos Himno di Bandera. Mi ta kere ta na víspera di un selebrashon hopi grandi. E plannan ku tin pa otro aña naturalmente tambe ta di e magnitut di e selebrashon ku ta bai tin, Pero kier invitá komunidat di Aruba pa hasi uso di e oportunidatnan pa por keiro rònt, konosé i naturalmente bishitá e diferente instansia i diferente sentro di barionan, diferente manera mi a bisa instansianan ku ta habrí pa por duna informashon na nos komunidat i djakinan kaba un bon 18 di mart, un felis dia di himno i bandera na komunidat di Aruba tambe ku nos por sali pone banderinnan riba nos outo, pone nos banderanan na nos kas. Naturalmente conforme e protocolonan cu ta bay hunto cu esaki, pero mustra mas cu tur nos patriotismo y amor pa e bandera aki cuminsa uni e pueblo di Aruba, mescos cu nos antepasadonan a haci, nos por continua y carga e parti aki cu orguyo tambe padilanti. Kier a pasa palabra pa e dama ta bay prome of e cabayero ta bay prome? Esun cu mas peso of esun mas bunita? Esun cu mas peso. Ok, señor Robert Maduro. Miembronan di prensa un felis mainta. Mirando ku ya minister a papia palabra kla poko rate di loke ta nos bandera i a mustra ku pruebanan E nos por kon bisa saka afó tur diskushon ku tin over di nos bandera i a keda netamente pa nos selebrá nos dianan nashonal, nos dia nashonal ku ta biniendo den un forma grandi. Mi ta kere tur e diskushon ei ta ya trae lomba ku tur e e banderanan i e pruebanan ku nos a mira awe mainta. Mi kier kuminsá ku mañan dia 17 nos tin un seremonia protokolar riba monumento 18 di mart ku ta akinan mes bani pariba ku bo ta mira enan lo tin ofrenda floral di gobièrnu i tambe di partido avp i tambe representantenan di fundashon 18 di mart i tambe di famia Eman. I akinan lo ta lo hiba palabra presidente di fundashon señora Mary Wever i tambe diskurso di su ekselencia minister president señor Mike Eman i presenta presentashon tambe lo tin di parti eriba di nos muchanan nos hobennan entre otro di grupo Maraca i nos tin e hoben ganadora di festival infantil huvenil ku ta Javina Besselink. Esei lo tuma lugar mañan atardi, ku ben mañan djamars atardi entre sinkor ku seis or di atardi. Despues lo sigui pa e anochi loke nos a yama Fiesta Kultural ariba Plaza Betico Croes. Akinan nos lo tin un anochi kultural pa tur nos invitadonan i pa pueblo di Aruba en general. Un kuminsamentu di baile di nos gruponan di baile lokal, entre otro Chess Dancers, i nos tin presentashon tambe di ganadornan infantil i hubenil di loke ta trata festivalnan Un Canto na Nos Himno i Bandera, esta Zarel Yarzagaray i Zenon Daal ta tin deklamashon di e poesia di señor Atan Lee. Tambe aki anochi aki lo rekonosé e ganador di e poema di patria. Nos tin un un competencia andando pa un par di dia caba cu ta wordo guia dor di Fundacion Lanta Papiamento. Esaki ta Poeta di Patria, caminda diferente escritor, autornan por a entrega nan poemanan, sea na Departamento di Cultura of via. mail na Fundacion Lanta Papiamento y esaki a pasa door di un cuerpo di hurado kendenan ta scoge e tres nominadonan cu lo ta presente riba e Plaza Betico e dia anochi, mañana anochi pa e manifestacion y despues akinan lo anuncia e ganador di e Poeta di Patria y esaki lo tin cu haci su declamacion e ora anochi. Tambe tin presentacion di Zaiski Kok cu ta a termina como ganador den categoria dies pa diesdos aña y baile di Kids in Action di señora Debra Boekhout, presentacion di Lismara Laclay cu ta ganador den e categoria diesdos pa no diesdos pa diesshete aña y na final presentacion tambe di Jose David Polanco. Kende ta e ganador absoluto di e festival di nos grandinan. Y despues di esey nos lo tin un, ya ke no ta sorpresa mas, nos tin ku divulgu'é pa mañan, ku e ku lo presenta ariba escenario ku ta e proyecto, gran parti di e proyecto Resona. Aki rato Yvette, mi colega di Departamento di Cultura, lo papia un tiki mas amplio ariba dje. Biniendo despues nos ta haya cu e siguiente dia cu ta djaranson cu ta dia diesocho mes lo tin e tremendo ceremonia protocolar dilanti di akinan dilanti di Bestuurskantoor pero si lo mi kier anuncia cu Minister di Cultura hunto cu algun invitado lo ta poniendo un ofrenda floral na diferente di nos estadistanan entre otro na Plaza Henny Eman y na Plaza Juancho Eroskin. I na Plaza Betico Cruz. E na e bustonan aki lo hiba un ofrenda floral dia diesocho mainta. Despues dilanti Bestuurskantoor sigur sigur nos lo tin e ceremonianan protocolar cu diferente Akinan lo tin presencia di Excelencia Gobernador di Corsou cu lo ta presente y tambe lo tin e parti protocolar caminda himno di Aruba lo wordo interpreta pa e muchanan di Obada boy guia di Etselin Figaroa acompaña pa e orkesta di Arubaanse Muziekschool Rufo Wever. Tambe los tin discurso di Minister di Cultura, discurso di Minister President pa loke ta trata e ceremonianan protocolar y esun. E parti mas gustá i mas sperá ta loke ta trata e defile di nos gruponan uniformá, nos gruponan sosial, kultural, deportivo, kende lo ta hasi nan defilé e dia diesocho aki. Pues no ta keda mi nada otro di invitá pueblo di Aruba en general pa asistí na e evento protokolarnan aki i eventonan ofisial di gobièrnu. I sin invitacion tambe pa asisti grandemente na loke ta trata e evento luga rond Aruba, den cual mi colega Yvette Laclay lo amplia riba nan. Nos tin un lista grandi, un calendario grandi di loke ta tur e actividadnan cu lo tuma luga ariba isla pa dia diesshete y diesocho. Ya mas, hopi danki pa boso atencion. Hallo, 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 testing, hallo, ainda? La bai? Hallo, hallo, hallo. Hallo, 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 testing, one, two, three. Okay, got it. Yvette Laclay, Departamento di Cultura Aruba. Okay, dal bay, dal bay. Okay. Papiando riba e papiando riba ora nos por cut toch? Okay. Pasobra mi no sa con pa drive. Normal nan ta interview mi, no? Sí, pero nan ta inter Corre bon, nan ta interview mi, kinan mi ta gewoon mane. Alright. Bon dia. Awe nos ta papia di e kalendario kultural ku lo tuma lugá relashoná ku dia di nos dianan nashonal. E ta kuminsá desde awe kaba, nos ta kuminsá ku e proyekto Resoná ku ta tuma lugá awe nochi den Kas di Kultura pa ocho or di anochi. Esaki lastimamente den tres dia e ta ta sold out. I komo ke lo e ta sold out nos a disidí mester a huntu ku tur e artistanan pa nos a trese bek dia binti di mart venidero. Ke men djabièrnè awo e resona ta tumando lugá. Kachinan trobe ta bayendo hopi lihé awe djaluna ban spera ku mi ta kere ku pa ainda mañan tin kuminsá na Kas di Kultura a resa solamente diesdos. Ke men boso ta skuchando mi ora kinan. Please si boso ke wak e concierto aki pa ultimo anochi cu ta dia 20 pasa busca boso kaarchi na local store na Valero Boulevard na Cas di Cultura y na Gallo Rojo tambe. Loke ta trata e siguiente evenementonan cu ta bay tuma luga relaciona cu e dia aki nos ta cuminsa cu diesshete anochi. Sorry, djishete den dia nos ta bai tin Centro di Bario Tanki Leendert, Seso Sport, nos ta bai tin Centro di Bario Brazil, Dia Deportivo di sinku or pa djesus or, djishete di Bario Brazil, Anochi Deportivo, djishete di mart Papaya Ranch nos ta bai tin torneo di bolas crioyas, djesocho di mart Nos ta bai kuminsá na Papaya Ranch ta sigui e torneo di bolas krioyo ku festival di kuminda. Sentro di Playa Pabou ta bai tin nochi kultural, un dia kultural di djesus or pa ocho or. Fundashon Betico Croes tin un expo i multikultural riba Plaza Libertador Betico Croes na Santa Cruz. Kudawecha Softball Club tin un dia deportivo na Kuchawecha ku ta kunsando dies or pa dies or di anochi. Ipa ta bai tin un evenemento tambe ta tuma lugá Desde djesunor pa kuator di atardi, Sentro di Bario Savaneta tin weganan popular i wega deportivo na Sentro di Bario Savaneta ku ta kunsa di nuebor pa nuebor di anochi. Sport Club United, dia deportivo na Veld Sport Club tras di Misa di Nort ku ta di ochor pa unor di merdia. Grupo Hubenil de Trupialen dia diesocho ta bai tin festival di sopi na Clubhouse di Trupialen ku ta den kura di La Sal ku ta di diesunor pa tres or. Parochie Raad Santa Cruz tin dia di famia sentro na Sentro Curason Santa Cruz di dies or i mei pa kuater or. Museo Historico tin selebrashon kultural Na Fort Zoutman ku ta di dies or pa kuater or di atardi. Amigonan di Ana ku nan a kaba di anunsiá ora e nan di Meneer Hernandez, a nan tin un selebrashon kultural na Archivo Nashonal ku ta di nuebe or pa seis or di atardi. Sentro di Bario Noord tin selebrashon kultural na Sentro di Bario Noord di dies or di mainta pa sinku or di atardi. Seyo Nashonal di Aruba Tin un market di artesano, nan ta lo bende artesania den lobby di Cas di Cultura. Esei ta di dies or di mainta pa cuater or di atardi. Tambe nos tin Museo Arqueologico Nacional Aruba cu tin celebracion cultural na museo mes cu ta den Schelpsgracht di dies or pa cuater or di atardi. Centro di Famia Piedra Plat, celebracion cultural na Centro Famia Piedra Plat, nuebe or e ta cuminsa te dos or cuater or di atardi. Atalier 89, tin un dia kultural na Atelier ku ta keda na ex Mavo, Mao, na Oranjestad. E ta kuminsá dies or pa dos or di atardi. Don Flip Racing tin e weganan popular ku ta tuma lugá na Santa Cruz riba Deto, Plaza Deto Varis, kuminsando for di dies or di mèrdia, diesdos or di mèrdia. Aruba Basketball Bond, dia deportivo Ta tuma lugá na Colegio Arubano Sport Hall di nuebor te ku djesdusor di atardi. I Chikitin Bin Bin tin un kòfi mòrgen i lunch. ku kumindanan krioyo ku ta tuma lugá di ocho or pa dos or di atardi. Esakinan ta loke anos a haya na Departamento di Kultura ku tin registrá pero sigur lo tin hopi mas rònt i mi ta invitá pueblo di Aruba pa por fabor atendé esaki pasobra ta un Aruba, un pueblo, un bandera, un himno. Hunto nos tur lo pasa dushi. Mi ta topa boso riba kaya. Nos ta topa. Mi mag di bai, mi mag di bai un tiki den e resoná? Mi ke, mi ke bai bisa resoná. Mi kere niun hende no a bisa ken ta e komposishonnan i e hendenan. Bo ta kere mi bos ke hasi esei? Ok, e ta bira. Tokante Proyekto Resoná, mi kier a trese dilanti ken ta e kantantenan ku lo presentá anochi aki i kua ta e kompositornan ku nan a representá i nan kantikanan. Nos tin Gabriela Krozendijk ku ta kanta Kunuku di Sùit di su mesun tata Don Ramon Krozendijk. Nos tin Miguel Gensri, Etselin Figaroa ku ta kanta e komposishon di Padu Minsa. Nos tin Janiro Eisden ku a kanta Pilar di Bernadina Grovel. Nos tin Johnny Scarbay ku ta toka E Cayena di Jacobo Toti Arends. Nos tin Angelo i Esther dos Santos ku ta kanta Nos Grandesa ku ta komposishon di Vicente Kelly. Nos tin e United Artists-nan huntu ku Vicente Ras riba su tambú lo akompañ'é ku Su komposishon Lamento Rubiano. Raquel Lampe ta kanta e kantika di Bernadina Grovel Mi Hamaca. Jonathan Thiel, Biggie Boy, ta kanta kantika di Bernadina Grovel Locura di Dalia. Nos tin Jersey Sofia ta kanta kantika di Motito Cruz Caballito di Shon Alfredo. Nos tin Cesar Olarte ta kanta tambe di Motito Cruz su San Juan. Nos tin Roderick Rocco Franken ta kanta kantika di Kacin Hill Sigui Asina. Nos tin Mitch Almery ku ta bin ku e komposishon di Kacin Hill Paloma. I por ultimo nos tin Jerino Bas Ridderstaat ku ta kanta Mi Prenda Bunita di Gregorio van der Linden. Ke men esaki lo bai tuma lugá awe nochi i dia 20 di mart venidero. Suna ku no tin karchi Por fabor busca di bo paso pa bo no keda afo ta ultimo cu nos lo por organisa. Masha danki mes. Ah, tremendo. Mi ta nervio. All done?